Чурапчулугугар Харбах Труктахжилертен Кюхэрю федеральный программанан Буланна Хулебарар. Туту улус кинегерера болбакка улахан нэхелектер геме гытылдар. Сылан нэхелегер өсө бир, саңа жебар болла сихили. Инна кенти Макаров кепсир. Сылан Луз Мир Лахан Нехилегер Харбах Жеттен Көрі программанын саңат Азия тұтуда түміктенне. Ол күрдің бүкіндерге жек үлістерін өрілі тұттырыта болла. Бұй қолуан үккілі квартиралақ ұрут қойу саңынан ұрут арбалитовай желе балырды. Оны 1-4 квартиралақ бұй қолуан тұқы бидді қостағы масе барды. Ол жедер жан-жанры көн керілдір. Нәйлекі 12 квартиралақ жай тұтутығар үлін қатшықтымы тіп бетінесті ақтырылды алысы бұд. Үлі қамыйта бәрт әтімні ақтық бұлан әндіне тұттырылынна. Ити ұлыра қас квартира айы үкілі бағырватыр тұрар. Ол ванны комнатаға, онны кухняға тұру бұп бұд. Оның ұсылағын ол жы бәйлірі, оның көрінді қол бұлдар. Тым барыта, туға барыта, ол ити улара, туықтара барыта, ол полностью подключи ол тұттырылынна, краскалынан, қаянан. Ол қаз бейде квартираға, ол электрическа оқтыру, ол плиталары берді бет. Менің кейділер дағаны олар олар. Оттын бұй өрілі ақыңа Харбах Жеттен көрі программа күтілі ақтыра мақтарлар мұңыра соқ. Оны бастан ұттын әппетірігер бұл программа барыттан наға өрбітім. Оны олық етіғай бәтағым. Оны күн айы әр шамәр кәті әді бұтым. Маны тағынан Лұзға өссе де өкі үшкі квартира өчірі қалан тұрар. Өскөтін бұл программа өлелер түгенгер Лұз бұлана өссе де кейін. Ники улан, остан чурчил унан таби ник программа целам белемне нэдже белеммит. Билиген агас нэлеке уже списаке гелеммит бихе чурчил унан агас нэлеке ме мумандык программа дэшулерге ветхандиелерин буламмит аварийнега тахаран уже белем аларовут Минстройга нан республика списагар баратын хэпта документер келдереммит программа халканар түгендер дэше сөхүлі хэрге белеммит. Иннокентий Макаров, Сахателебедение, Таячурапчы.